It's a very good morning. It's a very good morning and a warm welcome in this act of worship in a form of a morning prayer. We welcome you wherever you are through the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. I just want to sing this hymn. See hymn number 193. Uyathanda kuhlabela ke Zungu kani akasikahle but nje uyakuthanda nokuhlabela. Mabutoka Kristu Shomanizi Kalim Ujesua Nipamanda Ayoniki Nisa Ayoniki Nisa In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit, amen. We have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins, and to seek His grace, that through His Son we may give ourselves into His service. The heavens declare the glory of God. Let us praise and worship Him. Lord, open our lips that we may glorify and praise Your name. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us call to mind and confess our sins. We'll just take a moment to reflect on our life journey.
Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve you in newness of life, to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and set us free for eternal life through Christ our Lord. Amen. Yes, we will start with the Psalm 135, and we are reading from verse 1. Lihubo 135, sifunda kusukela evesini lokuqala. Hallelujah, tumisani simakathe. Tumisani ligama la simakathe. Mtumisani simakathe ninethi nceku takhe. Ninele nikhonta endlini yasimakathe. Nasemabaleni endlu yaNkulunkulu wethu. Tumisani simakathe ngoba yena muhle. Hlabelani nithumise ligama lakhe ngoba yena uneluthando. Ngoba simakathe utikhethele Jakobe ukuthi abe wakhe. Ukhethe Israel ukuthi abe lifa lakhe. Ngiyathi ukuthi mkhulu simakathe, nekuthi simakathe wethu ungetulu unabo bonke bonkulunkulu. Bonke bosimakathe, konke simakathe lathandza konke simakathe lakuthandzako uyakwenta emazulwini nasemhlabeni, etilwandle kanye nasekujuleni konke. Nguye lokhuphula tingungu emikhawulweni yemhlaba, wenta imibhalo ilandelwe imvula, ukhipha imimoya etingosini takhe. Nguye lowashaya ematibulo aseGibhithe ebantu kanye newetilwane. Wathumela tibonakaliso nemimangaliso emkhathini wakho wena Gibhithe. Wamelana na Faro kanye netinceku takhe tonke. Washaya tive letinyenti. Wabulala emakhosi lanemandla. Wabulala Sihoni ingosi yama-Amori. Wabulala na Ogi ingosi yamaBhashani, kanye nawo onke emakhosi aseKhenani. Wenda live lawo laba lifa, walenda lifa laka Israel sive sakhe. Simakathe ligama lakho lime kude kube phakathe. Nkosi, titukulwane ngetitukulwane tiyawuhlala tikukhumbula. Simakathe uyakuba vikela abantu bakhe, awukele tinceku takhe. Tithixo tebetive tigolide nesiliva. Tingumsebenzi wetandla temuntu. Tinemlomo kodwa atikhulumi. Tinemehlo kodwa atibona. Tinetindlebe kodwa ativa. Atikwati ngisho nekuphefumula imbala. Labo labatendako bayafanana nato. Nabo bonke labathembele kuto. Thumisani simakathe ninemndeni waka-Israyeli. Thumisani simakathe nani mndeni waka-Aroni. Thumisani simakathe ninemndeni waka-Levi. Nani nonke lenesaba simakathe mthumiseni. Akabongwe simakathe eSiyoni, yena lohlala eJerusalema. Akabongwe simakathe. Akuthunyiswe uyise nendothana namalo engcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo
kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo seqala siphuma encwadini ya Nahum. Nahum chapter 1, and we are reading from verse 1 to 13. Nahum chapter 1, we are reading from verse 1, to 13. Leli livi lesembulo maqondana neNinive, yincwadi yembono waNahume wase-Elkosh. Simakadze uNkulunkulu lonesikhwele nalophindiselako. Simakadze uyawubuyisela futhi ugcwele imvukuthelo. Simakadze uyatiphindiselela etitheni takhe, ehlisele njalo lulaka lwakhe ulabo labemelene naye. Simakadze akasheshi athukuthele, kodwa unemandla lamakhulu. Simakadze angeke ahlale angabajezisi labanelicala. Indlela yakhe indlela yakhe isesiwungwini nasesivunguvungwini. Emafu aluthuli lwetinyawo takhe, wekhuta lwandle kome emanti alo, womisa yonke imifula yemanti. Tikhotsa taseBhashani tiyoma, indzaba iKhameli ihamuke, timbali taseLebanon tibune. Tindzaba tiyathuthumela embi kwakhe, nemagquma ancibilike aphele. Umhlaba nalabahlala kuwo kuyathuthumela nakuqhamuka yena. Ngubani nje longamelana nendukuthelo yakhe? Ngubani longabhekana nelulaka lwakhe lolesabeka kangaka? Nakachitha indukuthelo yakhe lenjengemlilo, emadwala agayeka phansi abetiquphu embi kwakhe. Simakadze ulungile, usiphephelo ngetikhatsi tekuhlupheka. Uyabanakekela labo labakhosela kuye. Ngesikhukhula lesinemandla baseNinive labaphambene naye uyawubaqedza, abaqoshe baye ebumnyameni. Onke emaqebo labamakhela wona labamelene naSimakadze uyawuwaqedza kude labaphindze bamvukele. Bayawugigeleka bona emanyeveni nasekudzangweni liwayini labo. Bayawushwabzeleka njengemahlanga lomisiwe. Kuwe Ninive uphume umuntu loceba emaqeba lamabi ngaSimakadze, umuntu longumsunguli walokubi. Naku lokushiwo nguSimakadze uthi, noma ema-Asiriya
anemandla futhi amanyenti ayakubhujiswa aphele. Noma senginihluphe nganishaya kangaka nine maJuda ngingeke ngisaqhubeka nekunihlupha. Nyalo sengitawunqamula lijoke labo lelisenzanyeni yenu, ngitsabule naletinketane tabo letinibophile. Siphela lapha sifundo seqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha. Sibhaliwe encwadini yaPeter weqala sahluko seqala verse 13 kuya 25. 1 Peter chapter 1. We are reading from verse 13 to verse 25. Ngako ke bophani tingalo tengqondo yenu. Nititsibe nethembe ngalokuphelele umusa lenitakwabelwa wona ekwembulweni kwaJesu Kristu. Lalelani uNkulunkulu njengebantwana bakhe. Ningabuswa tinganuko tenu letathi nibusa nisengakati lutho ngekukholwa nguJesu Kristu. Ngako ke njengoba lowo lonibitile angcwele, nani ke baniningcwele kuko konke kuhamba kwenu. Umbhalo uthi baniningcwele ngobe nami ngingcwele. Nanimbita ngekuthi nguBabe, lowo lowehlulela ngaphandle kwekukhetha buso bemuntu, ehlulele ngekwemisebenzi yemuntu. Hambani ngekwesaba kulesikhathi, nisethi hambi kulomhlaba. Nathi kuthi nahlengwa ngani ekwambeni kwenu lokwakulide lena unikwa bokhokho. Anihlengwanga ngetintfo letigugako njengesiliva negolide, kodwa nahlengwa ngengati leligugu yeliwundlu lelinguKristu, lelingenaqala nalelingenasici. Yena watinqanti live lisengasekela, kodwa wabonakaliswa kuletikhathi tekugcina ngenxa yena. Ngaye lo Kristu nakholwa kuNkulunkulu lowamvusa kulabafile, wamnika bukhosi kuze kuthi nibheke kuNkulunkulu ngelithemba nangekukholwa. Njengoba senihlambulule imiphefumulo yenu ngekulalela liqiniso ngamoya, kuze nithandze bazalwane benu ngeluthando lolude kutentisa. Tsandzanani ngenhlitiyo lephelele. Phela senitelwe kabusha ngelivi laNkulunkulu lelingabhubhi, kodwa leliphila phakathe naphakathe. Ngobe umbhalo uthi wonke umuntu ufanana netshani, nebukhosi bakhe bunjengembali yesiganga. Tshani buyabuna nembali yabo iyawohloka, kodwa livi lenkosi lime kuyawudzimate kube phakathe. Lelivi ngilo
lelo lelashunyayelwa kini. Siphela lapha sifundvo sesibili. Let us pray. Nkosi nkulunkulu simakathe, siyabonga nkulunkulu wethu, siyabonga ngqalabutho yalabakholwako nalabalele emhlabathini, siyabonga themba lendalo yonke, siyabonga kwekuthi usiphe livi lakho lelingilo Nkosi leliqinisa emadolo laxekako kubantu labasemhlabeni, kubantu lababhekana nezimo lezahlukahlukene. Siyabonga Nkosi kwekuthi uNkulunkulu lowephutako kuthukuthela, kanti unemandla lamakhulu ekwenta tonke tintfo. Ukwati ngisho nokomisa lwandle, ukwati kwethu Nkosi ngekuta kwakho emadwala aqhekeke, ukwati kwenta tintsaba tihamuke. Yini Nkosi lesinayo lesingema phambi kwakho sibhoste sithi shaye isifuba ngayo? Uma kungasiwena Nkulunkulu, uma kungesiwena Mnimandla onke, mana njalo ke Nkosi ludumo nemandla kungokwakho Jesu kulomzuzu. Tendele Nkosi ligama. In Jesus' mighty name, Father, we pray. Amen and amen. Thank you bazalwane. Sitawujike emakethe siyabuya. Hallelujah. Makabonga Jesu. Hallelujah. Siyakubonga Nkosi. Siyakudumisa.